Nɛr malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ɛ ti kɔn kɛ jɔw mi bi kɔn a liŋ kä jiɛcɛn bo̱r. Kiɛ nɛy tin kɔn tin ruac, kiɛ tin te ko̱r rɛy wec kä Pangak, ni Pangak kɛnɛ Old Pangak, kɛ kui̱ ko̱r rɛy Paitɛr, pan kä jɛ go̱o̱r jɛn ɣöö bia jɔw mɛ bia jɛ liŋ kä Ramadan ɛn ci ruac banɛ mɛn daan lɛ rɔɔdɛ banɛ jɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ rɛy dhuaaran ɛn tämɛ kɔn wɛri. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri nyuak naath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee lɛr kɔn ti dee kɛn cua cup gua̱thdan go̱o̱r kɔn ɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Ɛn i̱ canɛ jɔw mɛ canɛ jɛ mi liŋ bä kɛ ta̱a̱dan cɛ tuɔɔk kɛ jɛ, kɛ kɔrɛ yɔ banɛ kulɛ ruac kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn jɔw mɛ ɛ very important. Mi go̱o̱rɛ dee kɔn diaal dee kɔn liŋ gua̱a̱th mɛni. Ɛn i̱ canɛ nɛmɛ canɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Nyuak lɛɛrɛ mɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, ɛn i̱ canɛ jɛ liŋ kɛɛl. Malɛ kɛ thok nɛn ti naath kä Nuɔ̱ɔ̱r. Ni da̱ŋ rɛw ti yik wä, cakɔ dɔ̱k wiaa wä yɔt. Kä cakɔ naath cakɔ juɔc ni yiɛɛr, kä cakɔ mäc ti kɔn ti la̱r yɛ gämdiɛn cakɔ käp kä kɛ. Kä yɛ jɔw yɛn puɔ̱nydɛ rɛɛ tɛk jur ti ya nööŋ kueth ma dɔ̱ŋ ti te thor bo̱o̱rä ni. Kä diɛ wä ba ŋa̱c kɛn wä ya wec wuni ya jɛɛkɛn. Ba ŋa̱c kɛn wɛn ya la thi̱n wec wuni. Kɛ jɔw cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ diɛw jɛ ci ri̱wdun cikɛ rɔ̱diɛn ka̱p mɛn da̱a̱n ca lat dämandan, ɛn jɔw mɛ, jɔw ɛn da̱a̱n in ci tuɔɔk kä Pangak, gua̱a̱th ko̱r. Mɛn ku kɔn go̱r nɔ banɛ liŋ thi̱n ɛnɔ, cia jɛ liŋ ɛn ɣöö cɛ lat ɛn ɣöö ci kɛn ko̱r mɔ ci kɛn ɛ tɛr. Ɛ rɛy ko̱r mɔni, you know, cɛ jɔw cɛ gua̱a̱n ɣöö cɛ tekɛ juɔ̱ɔ̱r ti ca nöŋ thi̱n. Ŋäc kɔn juɔ̱ɔ̱r, ɛnɔnɔ, juɔ̱ɔ̱r ɛ nöŋ kɛ thi̱n, kɛ juɔ̱ɔ̱r la Turboroni. Turboroni kɛ Rapid Support Force, by the way. Ala nɛy tin kɔn ti la ji̱ duaar, tin nyieny kɛ kumɛ Sudan, la kumɛ jalabni. Cikɛ mi liŋ yɛn mɔ gua̱a̱th ɛmɛ, bɛ nyɔk mi kuacɛ play nyɔk again, yɔ bɛ cu lat mi daan lɛ rɔɔdɛ. Canɛ jɛ liŋ nyɔk kɛɛl. Malɛ kɛ thok nɛn ti naath kä Nuɔ̱ɔ̱r. Ni da̱ŋ rɛw ti yik wä, cakɔ dɔ̱k wiaa wä yɔt. Kä cakɔ naath cakɔ juɔc ni yiɛɛr, kä cakɔ. Cia liŋ ɛn ɣöö kɛn ci kɛn naath ci kɛn kɛ juɔc ni yiëër kɛ ni̱n tin pay wä. Dee kɔ lar ɛn ɣöö Nuääri buɔ̱mɛ, Nuääri bum kɛ lo̱ŋ ɛnɔnɔ. Nuääri buɔ̱mdiɛn, buɔ̱m ca cak kɛ Kuoth Nhial kä mi liŋ yɛn ɛmɛ. A cakɔ juɔc ni yiɛɛr kä cakɔ mäc ti kɔn ti la̱r yɛ gämdiɛn cakɔ käp kä kɛ. Cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛn cikɛ mäc ci kɛn kɛ käp. Ala mäc, ŋäc kɔn tëë mäc ti ca lat ala wut i̱ cɔal kɛ mɛ Bol Mel kɛnɛ Kiir Mayardit. Ɛnɔ tëë mäc ti ci kɛn kɛ nöŋ ni kä Russia. Ala mäc tɔ̱ nöŋ kɛ kɛ duɔ̱p Uganda. Diɛw jɛ nɛy ti ŋuan dee kɛn ga̱a̱c. O nɛmɛ kä dee mäc dee kɛ ɣöö ben dee. Ala Nuääri ŋäc kɛn mac mi ji̱ di̱t mi pay ben, thilɛ mac mi kui̱c kɛn. Mi tëë mac mi pay ben la kɛn a ŋäc. Kɛn a ŋäc ni wä mac ɛmɛ ɛ mac mi ji̱ di̱t mi pay ben. Ɛnɔnɔ. Ɛ mac ji̱ di̱t ɛmɔ, ruac kɔn ɛn tämɛ, can ruac thi̱n diɛw jɛ pan kiɛ ya pan, ci kɔn mac mi ca lat ɛnɛ lo̱, ɛ jiath. Thar ɛ jiath, ɛnɔnɔ. Dee yɛn ɛ nɛn, ɛn ɣöö mäc tɔ̱tɔ̱ cikɛ mäc ti la̱tkɛ kiɛ mäc ti nööŋkɛ rɛy wec kä South Sudan. Ɛ nööŋkɛ kɛ kä Russia kɛ wec ɛ cɔal kɛ wec Uganda. Ɛ Uganda ni ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö kɛn la̱t kɛn ɛn ɣöö kɛn i̱ la̱t kɛn ni mal rɛy wec kä South Sudan. But thilɛ mal mi la̱t kɛn ɛ. Kɛn yuɔ kuak la use ɛ Kiir Mayardit kɛnɛ Bol Mel ɛn ɣöö bi kɛn mäc bi kɛn ɣöö wiak kɔk ba ku nööŋ kɛ rɛydiɛn kɛ ɣöö ɛn South Sudan ca jɛ pen ko̱k mäcni. Ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c. Ji̱ United Nations ci kɛn lo̱k ɛn ɣöö dee mäc dee kä kɔk, lo̱o̱ dee naath dee kɛ tekɛ peace, dee mal dee rɛ thi̱n. Duundɛ ɣöö ci Kiir ci jɛ nhɔk. So ci Kiir ca la ram mi mɔ ci wä kɔk ni mäc. Ɛ jɛn mi nɛn yɛn ɛn tämɛ, ci gaat Nuäär tëë ci ko̱o̱t tɛr, kɛ ɣöö ca juɔc ni yiëër pa̱nykɛn cia nɛn, kɛ ciɛ cia liŋ kä jɛn jɔw mɛ, you know, ca juɔc ni yiëër, kɛn tɛ̈t kɛ ja̱a̱ŋkɛn kɛɛl. Ɛ nyɔk kɛ juɔ̱ɔ̱r kɔn cia liŋ. Juɔ̱ɔ̱r la juɔ̱ɔ̱r RSF, Rapid Support Force. So gaat Nuäär tɛɛr kɛn ko̱r ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. You know, kɛ ko̱r ti di̱t. So kɛn mäc ti kɛn kɛ kɛp kɛ mäc ti nööŋ kä Russia. Kɛ mäc ti nööŋ kɛ tet Kiir Mayardit kɛnɛ Bol Mel. Kä ca gaat tɛ̈t kɛ gaat ja̱a̱ni ala Bishop kä Agwelek Force. Kɛn diaal ca kɛ moc kɛ mäc. Ɛnɔnɔ. Gaat Nuäär jiɛn lɔ jiɛn kɛ mëë ci rɔɔdɛ kɔn la̱ni kɛ nhiam. Diɛw jɛ ci kɔn pua̱ny ni ŋuan ti ca näk kä gaat kɔn ci kɔn ŋɛ nɛn ti ti piny. Ɛnɔnɔ, ci lɔcdiɛn cu jath ɛlɔ̱ŋ mi naan ca la̱t ɛ kɛn i̱ ti kɔn la juɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔnɔ kɛ tha̱a̱ŋ Nuääri, dɔ̱ŋ dee ji̱ kɛp gua̱th mi ti thi̱n. Ɛnɔ kä kiɛ dɔ̱ŋ ti kä SSPDF bä la kum Kiir Mayardit i̱ yɔk kɛ kɔrɛ yɔ in ca ji̱ kɛ nɔ ji̱ Nuäär bä kiɛ mi jäl kɛ Nuäär kun kä ca ji̱ la ji̱ wi̱i̱ a nak kɛ kɛn. So nɔmɔni kɛn i̱ ti kɔn ɛ ca kul duɔl gua̱a̱th kɛl. Ci lɔcdɛ ni cu jath lo̱ŋ mɛ ci kɛn ɛ nɛn kɛ ca video ni ca nɛn kɛ mi lɛ rɔɔdɛ. So ci kɛn ɛ go̱r nɔ bikɛ Fangak bi kɛn ɛ kɛp. Lo Fangak te mi ruac kɔn ɛ tɛ tet kä Nuäärɛ, tɛ tet kä Nuäär White Army kɛnɛ SPLA-IO kɛ jɔwdan ca lat. So mi guic kɔn mɛ ci Nuääri kɛn mɛc käp mɛ ti ji̱ di̱n te ka̱n mi nɛn wal gua̱a̱thdan. Kä yɛ jɔw in puɔ̱nydɛ rɛɛ tɛk jur ti ya nööŋ kueth ma dɔ̱ŋ ti te thor boroni. Kä diɛ wä ba ŋa̱c kɛn wä ya wee wuni ya jɛɛk. Ba ŋa̱c kɛn wɛn ya la thin wee wuni. Ɛ jɛn jɔw nɔmɔ ko kɛn ti kɔn ti la juɔr tɔ, bikɛ ŋa̱c ɛn wä cik wec wuni ci kɛn jek nɔnɔ. Gua̱th nɔmɔ kɔn ben ŋä ma naan tuɔɔk, kumɛ Kiir Mayardit lɛt ni jɛ la thuɔk ɛn wä dɛr Nuäär dɛr kɛ control. Guäth ɛ kɔn ti Nuäär tekɛ thin. Ɛnɔnɔ. Kiir kɛnɛ Bol Mel, kɛn itin kɔn tin yar kɛ dhɔr Nuäärɛ. So ŋäc kɔn mi naan tuɔɔk. Min go̱r kɛn ɛ lo̱ŋ ɣöö dee kɛ Nuäär dee kɛn kɛ näk, dee kɛ weekend dee kɛn kɛ control. Ŋäc kɔn mi naan lɛ rɔɔdɛ. Ɛnɔ, ɛn dhɔr Nuäärɛ ɣöö ba control ŋäc ɛn ɣöö jiɛkɛ. Dee yɛ kɛp walɛ, ban mi ci Nuäärɛ dee rialikä, nɔ bi ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ jiɛkɛ ji̱. Mɛn däk kɔn lo̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɔn iti kɔn la Nuäärɛ kɛ mɛc. Ɛnɔ, thil mɛcni. Mɛc thilɛ kɛ. Kɛ mɛc kɛ ti kɛl kɛɛl. Mi mɛc mi ti kɛ thi̱n dee thil riɛk, dee kɔn thil riɛk ɛlɔ̱ŋ. But kɛ mɛc thilɛ kɛ, cɛ la riɛk kä kɔn, kɔn ɛ kɔn ɛ cɔal ɛ Nuäärɛ. But ɛ tɛm mi ci ko̱r yɛ tuɔɔk la Nuäärɛ kɛn mɛc la kɛn ka jek, kɛn ɛ kɔn ɛ cɔal ɛ Ja̱a̱ŋ, bi kɛn ɛ jek ɛ Ja̱a̱ŋ kɛn ɛ tɛɛt. Ɛnɔnɔ. So kɛn guäth in kɔn ɛ kua mɛc lɛ jek thi̱n. Mi tëë ko̱r mi ci tuɔɔk, kɛ ŋäc kɔn gat Nuäärɛ. Ɛ cäŋ thilɛ jɛ duɔ̱ɔ̱r bä la mac ɛ go̱o̱rɛ bɛ jek ɛ rɛy ko̱r ɛmɔ. So nɛy ti kɔn luakä kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ jiɛc ɛn bo̱r, ala jiɛc Nuäärɛ. Ɛ jiɛc ɛn bo̱r kiɛ Nuäär White Army lɛt kɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö bi Nuäär bikɛ tëk ɛn walɛ. Ɛ mi nɛn kɔn tɛɛr kɛn ko̱r, ci kɛn tɛɛr ko̱r kɛ ɣöö kɛn ni nhɔk kɛn ko̱r ciɛ jɛn. Gaŋ kɛn do̱r. Nɔ. Gaŋ kɛn do̱r. Tëëkɛ nɛy ti dɔ̱ŋ kui̱c kɛ ŋɔak, ɛnɔnɔ. Nɛy ti tɔ̱ ka thi̱n rɛydan kɔn ɛ kɔn cɔal Nuäärɛ. Te gak ɛn ɣöö ɛŋu mi dee Nuäärɛ dee kɛn nyieny kɛ Kiir Mayardit. Ja̱a̱ŋ ti kualɛ näk ni na, this Nuäär Wew thil mi ŋäc kɛn ɛlɔ̱ŋ. Okay. Nuäär Wew tin kɔn ɛ ya kɔk ɛ yio̱w. Lar kɛ ni ɣöö Nuääri yɛn tɛɛr yɛn i̱ baŋ. Ɛŋa mi ci jiɛn kä Nuääri cɛ wee Ja̱a̱ŋ kiɛ wee tɛ̈t wee nyieny kɛ kɛ. Ɛŋa mi dan ɛ näk Nuääri rɛy wec kä Nasir. Ci jɛn Ja̱a̱ŋ, ci Kiir kɛnɛ Bol Mel. Ɛnɔnɔ mi dee kui̱ny ŋuandä ɣöö tuɔɔk kɛ ɣöö ji̱n ti gua̱a̱c yio̱o̱ni kiɛ ti kɛɛl kɛnɛ ti kɔn la ji̱ tɛ̈t Nuääri. Ma dee ŋuɛn ɔ dee rɛ biɛt kä ɣöö dɔ̱ŋ bi Nuääri ku bikɛ betray kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nɔmɔ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ kä yɛn ɛ diaal kɔn ti la ruac cɛ jiäk ti te wi̱cdiɛn ɛ gɛw gɛw kä waak mi na̱k kɛ gaat Nuääri. Ni lɔcdun dee rɛ tɛɛth mi ca Nuääri ya juc kiɛ ya Nuääri ya näk. Nɔmɔ kui̱ny ŋuani dee mi dɔ̱ŋ tɛth lɔcdu. So mɛ tuɔk ɛ tɛmɛ ala kum Kiir Mayardit ta̱a̱ yɛ dee Nuäär dee rɛ kɛ näk kɛ jɛ. Of course cɛ mɛ näk kɛ cɛ näk, but ɛn tɛmɛ cɛ fail. Cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Nuääri käp kɛn weekend tɛmɛ kɛ tam mɛni, tam ja̱a̱n mi dan cɛ thuɔ̱k ɛn tɛmɛ ca tam dan kɔn ɛ cɔal Nuääri. Ko bi na wä wä nhiam. Guayɛ jɔw mɛ mi go̱r nɔ dee yɛn ɛ liŋ. Kɛ kɔl lɛr min banɛ liŋ gua̱a̱th mɛ banɛ liŋ kɛ rual dan tuɔɔk kam ja̱a̱n kɛ rɔ̱diɛn kɛ kui̱ Bol Mel. Bol Mel tëëk mi tuɔɔk kä jɛ. Ɛn tɛmɛ ala ja̱a̱ŋ kɛ rɔ̱diɛn rual kɛn kɛ kui̱ Bol Mel. Kɛ Bol Mel tëë tha̱a̱ŋ ja̱a̱n ɛ lo̱kɛ kɛ wa jɛn i̱ wa i̱ jɛn ram dan bi gua̱a̱k Kiir Mayardit i̱ bi kɛp. So ɛn ban jɛ mi rɔ̱diɛn bia te mal, bye bye.